untuk nyakseni sulap ning dhuwur salon ana sulap. Yen sayang kata sayangi. Galangaken biruane Mama Hajat. Ora dongol-dongol sing esuk. Khusus kangge ibu kuning sekeluarga yang punya hajat. Bos bawang. Nasib kula iki durung weruh wong tuwa. Ayo nancak, senang Ali nancak. Awas. Awas kabelnya. Awas sakseni adik-adik. Cilik sampai dewasa durung weruh wujud wong tuwa. Sakseni adik-adik kotaknya kosong. Ayo, nang Ali diisi kotaknya. Siake jabur ya. Oke. Siap. Ya Allah, Mama Hajat, Bapak Dadi Supriyadi, Ibu Kuning, Apa cepet tuh ya? sekeluarga sudah hajat. Ayo mendekat. Oh, jabur. Awas. Adik-adik ajar rebutan ya. Buat pada tiba. Awas. Aduh. Bos bawang, abuku. Kacung Ali. Nengguri. Nengguri. Sampo. Oh, lihat sampo. Ayo lur maning. Gusti kang Bus. Apa betul? Oh, jabur. Awas adik-adik ajar rebutan ya. Buat pada tiba. Mangguri cek cuma di apa kecap. Aku macak lumayan Kang. Macak pelem. Kosong maning ada deh. Ayo Kang Ali. Loro ning toko sing saka wonge di met jabure. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Bus. Yo. Mama Dadi. Yo. Cus. Oh, kopi. Awas, ada kopi. Awas, aja benar-benar. Kosong maning ya, kacung Ali. Lur maning. Tulungan badan kula bos bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Yen eman bapak firmane bos bawang. Bus. Agugun bos mitra sayur. Apa sebetulnya gini? Ibu Kuning. Awas, ada deh ajar rebutan. Baso baya namanya Bapak. Bapak Dadi. Kosong, lur maning ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ya, bus. Ya, bus. Belakang, belakang. Belakang. Kosong maning. Lur maning siake. Siap. Bus. Siap. Bus. Laka. Wah. Lur maning siake. Awas. Becik betula. Kosong. Bus. Wah.
dek. Iya. Wis cukup. Ayo mundur kali, awas hati-hati mundur. Mari sintrene boy awas, sak sini. Pulang dek. Wong Jati Barang. Sintrene disaweri Berdadi. Bu. Wah, Melas balik nyakoli ke tower. Jerman. Bidadari ya. Ayo terus. Sintrene Aliana dan Cesar buat yang punya hajat sekeluarga. Terus. Ayo terus. Jalan-jalan ning pasar Jati Barang. Borong-borong ning pasar buah Kang Junet, bos jeruk. Warilais berapana sinjangira iki warilais dunung ala dunung dunung ala dunung limpiane kau iwe pangeran liraragane warilais berapana sinjangira iki warilais dunung ala dunung dunung ala dunung limpiane bau kiwe pangeran sliraregane. Buat Bapak Dadi sekeluarga yang punya hajat, ayahnya Moja, Mimi Sari bos kawan, Ujang Teder, Warilais. Oh, wis dadi warilais. ayang apa sih? Gelang, Ayo ningan. ih cantik, Sintrene Aliana ada gitu yang loh. ayah penyanyi cantik. Ay, aku nu, aku dewek bae. Lais berapana sinjangira Sinjangira. iki warilais dunung ala dunung Ayo Bu, disaberi Bu, sintrene Bu. dunung ala dunung limpiane bau kiwe pangeran liraragane Mari terus. warilais berapana sinjangira Ayo Bu, disaberi Bu. iki warilais Mami hajat, Mimi hajat. dunung ala dunung dunung Kang Junet tung sawer. limpiane bau kiwe pangeran Jos. liraragane. Asyik. Terus, ayo memejat, lihat teori sawer melas sintrene aduk balike yen melas katon melase yen sayang atun manuke ay salah sorry Warilais berapana sinjangira adik warilais dunung ala dunung dunung ala dunung limpiane bau kiwe pangeran
Pakem ya Ren. Aduh. Honda Jazz dilawan. Aduh. Aduh. Warilais, Bu. Rundingan Ayo, lagi Bi. ya, Cah. Iya, ini Rundingan akar penyanyi sih. Rundingan aja karo tukang kandang. Iki wadeles, jagian dia pasang wadeles. Dibuka iku udah wadeles. Iya loh. Iya, wadeles saya udah dandan ya. Enak kegawa. Keri. Aduh, dikepek-kepek. Bocah banget. Aduh. Seminggu Seminggu cuma janji cuma janji. tertunggu keliwat waktu nih langing pri bin sampai sepene Sepene. renana tekane lan langkah Josh. Asyik. Aduh. minum lan mangan selalu bayang ning pikiran Bocah. mikirin kekasih pujaan Iya. aduh lawas bisa tinggal nasib Habis sama kalian ada maka ibu kuning bapak Edi di Sulawesi. Bocah banget. Aduh, cumur. Hati waktu nih jam Josh. rolas Josh. ngomongin ora bakal lawas tetapi akhirnya kebiar wis setahun tuntas ingkang ora melas Kopek. Bisa aja Bu Suwun. Ayo. Ih, kopek. Aduh, bocah. Ih, kekira yang baik. Aduh. Bu Suwun Bapak tadi. Aduh, Suwun. Asyik. Bocah juga
Bu Ado Sugih duit baik. asik tarik kutang bu terus bu makanya disingake ke buajian kutang ya bu oh iya sun aduh sun Waktune jam 12 mama tuan rumah. Jos asik jos nah jos aduh apa asik Tapi Syukur, akhirnya Bu. Ayo pakai siapa kamu? Syukur bu. Wah. Bapak tuan rumah orang ya bolu minum lan makan selalu bayang-bayang ning pikiran kasih pujaan aduh lawas pisan ninggal nasib badan. Aduh berjumpa sudah kebersamaan kalian ada DM. Apabila dalam sajian kurang berkenan, baik tutur yang kurang teratur, baik kata yang kurang tertata, maklum pula pada sudah sepada lil besar dan dosa. Akhir kata, kami kerabat yang bertugas al-kru ayat ada mengucapkan berdoa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbios, bye bye.